Salut à tous, aujourd'hui je sors de nouvelle vidéo sur le guide du beaux avions. Et voilà. Bon, je vais aller prendre ma cocaïne car sinon je ne vais pas être excité. Numéro 10, le Boeing 777. Cet avion est très beau car il a des ailes. Waouh. Numéro 9, le Airbus A380. Cet avion est particulièrement beau à cause du ciel en background. Regardez, il est tout bleu. Honnêtement, les gars que je paye pour le montage, j'ai vraiment pas d'idée. Il prend juste des Airbus et des Boeing. Ça me fait un peu chier, mais bon, quand même, celui-là, il est particulièrement beau à cause de ses 2 étages. Oui. Oh mon dieu, un autre Airbus, gars, je vais finir pour me suicider si ça continue. Bon, qu'est-ce qui est bien avec le Airbus A350 900 ILR? What the fuck, c'est quoi ce nom de fiasco? C'est bien trop long. Juste parce qu'on mange, c'est ça, waouh. Les Storming X, oh my god. Encore, mais arrêtez des choses par rapport dans mes vidéos, les moteurs là. Et je vais finir par tuer. Oh my god, c'est vraiment. Mais bon, et en plus c'est même pas vrai, c'est Fortnite. Ah, celui-là il est vraiment beau à cause de son valeureux et gentil sourire. Regardez-le comment il a l'air innocent. On n'a pas envie de lui donner un câlin, hein. Tellement. Ouais. Ça c'est le Boeing 666 et c'est l'agent personnel de Satan. Et ça c'est vraiment un très bon avion à cause du visage de Satan qui a été peinturé sur l'aileron arrière. Yeah. Oh my god. Encore le mime de quelque chose de par rapport dans un top 10. Oh my god. Faut vraiment que le dude qui fasse ce mime-là aille se suicider. Oh, c'est vrai, c'est moi. Oh mon dieu. Bon ben je reviens. Cet avion est très beau à cause d'Adolf Hitler qu'on peut voir. C'est l'avion personnel de Adolf. Et ça, c'est incroyable parce que c'est une référence à mon autre vidéo sur les photos d'Adolf Hitler. Oh mon dieu, dude, encore le mime de mettre quelque chose par rapport. Oh mon dieu, sérieux, je suis découragé. Honnêtement, je préférerais genre manger du caca pourri avec de la viande que d'avoir un petit mime dans ma vidéo. Like, abonne et commente sur ma vidéo parce que j'ai besoin d'argent. J'ai aussi besoin d'un gros rail de cocaïne, donc s'il vous plaît, donnez-moi ça beaucoup.